डेंजर जगह में जाएगा क्या जो भूत प्रेत है हम नहीं जाऊंगा ভয় বাদুরা বিরাট ভয় খায় মা না যায় মই যাম আৰু আজি কাক ভয় খুৱাম ছাগল ভাইক ভয়ংকৰ ভয় খুৱাম কাৰণ সিয়ে ভূত ভয় খায় তো ডেঞ্জাৰ ভূতৰ জাগাত যাই আছো একদম ভূতুনি নাম জাগাটোৰে জাগাটোৰ নাম ভূতুনি অ কি কয় অ ৰেডি বডি হা মংলু দা বডি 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 হা হা আমাৰ মংলু দা হা হা কেটেঙা বডি হা তো একদম গৈ আছো এতিয়া একদম ভূতৰ জাগাত কত আৰু ইয়াৰ পৰা ললো চিকেন যোনটো ধুনীয়া ঠাইত গৈ আছো তাতে ৰান্ধি খামো আৰু নৱস্মিতা পুৰা বাল্টি লৈ ৰেডি বাল্টিত লোৱাৰ কাৰণ আছে কেনেকুৱা জাগাত যাই আছো মানে একদম ভূতৰ জাগাত জাগাটোৰ নামেই হল ভূতনি আৰু আজি কাক ভয় খুৱাম জানে বহুত ভয় খায় ভূত বহুত ভয় কৰে বাহুৰি আপোনাৰ পাৰমিশ্যন লৈ এটা ডেঞ্জাৰ জাগাত যাই আছো লৈ যাওঁ লৈ যাবা ভালে ভালে লৈ আহিবি ছাগল কিন্তু বুৰব কি কি ছাগল কিন্তু একদম বুৰব ছাগল ছাগল একদম বুৰব বোলে মোৰ মা বহুত চালাক আৰু দুইটা বাচ্চা আছে আমাৰ তামাম জমনি দে আৰু পুৰা পাহাৰেদি গৈ আছো একদম আনএক্সপ্লোৰ ঠাইত আজিলৈকে আমি যোৱাই নাই এইখন ঠাইত ইউ ষ্টাৰিং লুকিং লুক দিছ ষ্টাৰিং অকে অকে আই লুক ষ্টাৰিং গাড়ী আহিং উৰাই দিং গাড়ী আহিং উৰাই দিং জাগা নাম ভূতনি ভূতনি লিটিল লিটিল হন্টেড বনবাৰ শিক্ষা পাইং এনো ভয় খাই এ স্মহানত যাই যে শিক্ষা পাইছে অকে লেটস গোইং ইমান দেৰি ধেমালি কৰা বুলি ভাবিছিল হা যে ডেঞ্জাৰ ঠাইত লৈ আহিম নন্দা মোৰ মূৰটো পাইছে গাড়ীত বহি থাকোঁ নেকি পেটটো পুৰা বিষাই আছে বিলিভ কৰক আপুনি এই চাওক এই পাহাৰৰ তলিত আহিছোঁ নৱস্মিতাই মাথাত কাপোৰ লৈছে আৰু ইফালে দেখিছে এই যে লোহাবিলাক দেখিছে এইখন শ্মশান নাজান নেকি নন্দা পেট বিষাই আছে কচুম এই ভয় পাদুৰা আজি মই লৈ যাম একদম আনএক্সপ্লোৰ জাগা আৰু এচাওক পুৰা শ্মশান সেৱা কৰি লওঁ সেৱা কৰি লৈছে দেখিছে শ্মশানত নাজানো নেকি আৰু আজি না আমি দিনে দিনে নহয় সন্ধিয়া সন্ধিয়া ৰাতি ৰাতি কিবা হ'ব কাম আছে বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট কাম আছে নহয় দা হয় নেকি ৰাতি ৰাতি হ'লে প্ৰব্লেম হ'ব আৰু আজি য'ত গৈ আছোঁ চাওক এই পাহাৰৰ তলিত গৈ আছোঁ কেনেকুৱা পানী পাৰ কৰি যাব লাগিব খাতাৰনাক ধৰণৰ এডভেঞ্চাৰ হ'ব আৰু ইফালে চাওকচোন খং উঠছে দেখছে খং উঠছে আপোনালোকৰ বৌৰ অৱস্থা বৰ্তমান ইমান এটা ভাল নহয় বৰ্তমান চাওক য'ত যাব লৈছে ডাঙৰ এখন নদী আহি গেল মাজতে টেনচন নৱস্মিতা আছে কেনেকে যাব আৰু ইফালে চাওক দুজনে পানী মাপিব গৈছে নদী নদীৰ পানী ভাবা নাযায় না কেতিয়া বাঢ়ি যাব আপুনিতো সাঁতাৰ জানে সাঁতুৰি পাৰ হ'ব আমিতো তাতে থাকি যাম ইয়াৰ ভয় খোৱা ষ্টাৰ্ট
Electric sabi, gusi jabo sabi, gari ni khulbo. 1, 2, 3 Allahum. Chalo. Dekh horigan dhilwa. Ah, horigan dhilwa ise. Horia tak bhiji bani din. Husband hoyse je tia. Gotei life eneke rakhim. Aji kotha bila khojom hoane. Lage moi dubi jam tai ke kobo ni din. Danger adventure jaga disu. Apa lu? Power ase, petla holeo. Bola, tuh mak buka usah kiri bunyi. Mana kalau jam nih kikua? Kini. Husband paisa, kepala dakri. Aru nodi par hoy, aru buka. Moy sobot ke biya bua bustu. Bukka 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 bukka. Nalo kor buk sauk. Bukan sauk. Kanti kor di sel jibon itu. Halo Mas Minta. So itu aru ekdom buka i buka. Belek soalnya ini ya, lawan tik papa puna. Rinda tak puji ya, sarat tak biak orang. Hey, apa itu ke personal ya, puni jitu ini. Parbo na? Tukang, hey, songsarat kajian lagu a. Ini file, pahar file adventure thay tut goya su. Aru akasu ku aji boy kuam. Kindo aji nobos meter he besi jalan tu hisye. Aree biji bi, mau buka dulu deh. Aree, mau buka dulu deh. Nalagi kali sans lagi. Heh, heh, boba nasi lu. Ebila puna pampuk. To, aru ekhon horu nodi type or parkuri, ekdom paharor file goya su. Nanda, hey, jungle dekhu nago. Pura jungle or majot. Aji, jitu jagan nam goya su, nam tu hol Bhutuni, nam tu e Bhutuni. Maa kosam, nam tu e Bhutuni. Naja unki nanda. Tar etia Bhutuni nam kuate, aru nobos mita suli bandhiya se. Suli meli jabo nalage eibilak jagat. Aru etia pura jungle or finally ami humalu. Naja unki. Hei, apa dura? Hei, danger adventure. Kamu lagi sih. Har har Mahadev. Nek sih, hib babar mundir payo lah, bahok pas apa sih? Paisi paisi. Ya teh hib babar mundir palu, kindo jungle he kuana ya. Aru aru ami jam pahar or jungle or phale. Finally, deh sih Bhutuni jora dahi palu. Itu nizora hoy, pura do pania sih ya teh. Mau namin? Aru pura jungle aru pahar or majot. Nama ki? Bhutuni jora. Bhutuni jora? Oke oke, I am naming. Naming. Pani me naming. Naming naming. Oh, ma kosam dusuwe. Mau ki gue sih. Oh. Hey sao, finally ahi pai gulu aru enjoy sao. Ki he enjoy kore aru mau yang dekos. Enjoy. Hey sao. Enjoy. Hey ya. Aru pura ya teh dia paharor majot. Amar rati hui jabu aji. Aru ifale pura papor fry kori ase. Apna logor bo bo adventurous de. Aji rati hole sagol baik. Yaitu smokan ase. Hoi khua maji sagol baik. Sobo. Hai dah. Porua kamu dia sih. Fast fast cooking.
And I am very hungry. Arbo 9 minute pura ekdam garma garam. Bo na hila ji noholatin. Chicken banai ase. Aru iphale moi adha kasa chicken. Liver. Chicken or liver itu. Kaha kaha. Apni to manu na bon manu. Ahat time ot buka kosoki. Ai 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 korse dige. Kintu ii nohole aji na amar khana danai noholatin. Aru apni second biya patibo khuje. Iman dunia bo thakar bisoto. Khodai mulogot kajia khong kori thake to tar kane eta gaan gaam aji mane khodai muke bodnam di thake apnar lage off camera nasai na hoy sok moi tak jokai thaku dhemali kori thaku kintu bhalo bohut pao khoro jiman kajia kore na kintu bhalo bohut pao to hitur kane eta gaan gaam tune mujhe pehchana nahi tumi mok siniye pao nai telage etei bujhai asu तूने मुझे पहचाना नहीं जाना मैं कोई अनजाना नहीं आशिक हूँ मैं तेरे नाम का दीवाना हूँ मैं दीवाना नहीं Siniye bana ajil loike muk hoina ete bujal gan to to finally rati hoi gol pura paharot ya are ya mangkho ai goise rati khana tair besri bhagol lagise chalo a jao khao aru rati ei bhutuni jora jamor jaga tu bahut hontai hoi jae bor kuntu thal khai dai ola aru hoi khai sei aru olop pisor rati ekhon hontai thai jam yar pura olai na jao moi ja bhai lagbo Aru mangkho khai jam. Na jao. Eta to kana dhonnobad diki koa karna dhonnobad. Jame. Mu jodi tate na jao. Hei haunted jaga tu na jao. Haunted jaga bisari olam boli eta video banam hitu dekoi. Eitu eitu beshi risky hoy. Upai nai. Eta iyo jabanu khuje. Moi to na jao. Aji iyate na jao moi. Jaba lago bhai. Moi na jang moi ghorot jang. Faltu menu korbi bhai. Hei na jang na jao. Video karna janu rikhilam neki. Last time mane manuhor matha paisilu. Ebar eta eneka bostu ase. Jitu kolpona koribo noaribo bolok bolok hontia hoy rati hoy ase bolok i kopi jae i olop kiba holei kopi jae na na ebilak bostu por tan lagol olop olop hahok korbo lage bujisa hoy rona hoy hoy rona moi na dao rona moi na dao moi na dao ebilak bostu olop bhoy lage mor eta sab paharor majot dekhise ei phale pahar dekhise pura rati hoyse junak eya junak olaise মানে এটা ভয়ঙ্কর আমি পাহাড়ৰ মাজত আছো কিবা আছে ঐ আকাজা কিবা দেখাবাইছে কিবা দেখাবাইছে নয়ন্দা রুক সো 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 পাছফালে কোনো মানুহ নাই সো না যাও ঐ বলক এতিয়া ভয় খোৱা মাৰো ছাগল ভাই তামাম ভয় খোৱাই আছো কোনো ভূত চুত নাই গাইছে আতে ছাগল ভাই আৰু ভয় নুখোৱালো দিও কাৰণ ছাগল ভাই অলৰেডি ভয় খাইয়ে আছে বহুত তাৰ খং উঠিছে এই কাৰণে আৰু ভয় নুখোৱালো প্ৰেং হে আৰু ইফালে চাওক বৰ্তমান আমাৰ এইখন নাওডি নদী পাৰ কৰিব লাগিব আৰু ইফালে দাদা আছে দাদা পাৰ কৰাই দিব না তো নদীর পানি বাড়িছে এটা এইখনে দি পারিম না পারিম এ নাও দি বহুত রিস্ক হবে না ডুবি গেলে ইমান কেজন মানু লোড লব পারবো নাকি নাও তো ট্রাকর বডি হিসে ওই আসো সব পড়িছে তলত পানি আর থার্মোকল নাও পুরো ব্যালেন্স ন হই আছে দেখিছে সাজা পড়বি আর এইফালে পুরো পানি থার্মোকল নোট নাও তো পুরো পানি হমাই গৈছে ধরবি নবসিনে ধরবা ধরবা বহুত না নয়তে বহুত না বহুত দিবি বহুত ডেঞ্জার সিচুয়েশন আছে গাইস নদীত ইফালে সাক থার্মোকলর নাও আমার আর ইফালে নদী পুরা ভরা নদী আর ইফালে আমি থার্মোকলর নাও 90 মিটার ইফালে ব্যালেন্স করি আছে এ পড়বি ভিডিও করা বন্ধ করা না দাদা কোন মতে আমাক নাও চলাই লৈ গৈ আছে হা দাদা পারিম না পারিবি পানি তো অবস্থা ওই পুরো পানি হুমাই গেছে এটা পুরো পানি হুমাই গেছে আরে পুরো পানি হুমাই গেছে
পানী সোমাই গেছে আরে হিলা হিলি নকরিব আর কি করি পানি তো না বহক এতে বহক হব হব দাদা দাদা হব দাদা হব দাদা হব ভাগ্য ভাল পালো কোনোমতে আহি পালো আর বাকি কিটাতো আহাই নাই ইতিয়াও নাওত পুরো পানি আহি গৈছিল এইফালে কোন ফালদি উঠা যা যা এই যে এই ফালদি উঠা নবস্মিতা গল দেখিছে এইটো সাইড দি উঠো কষ্ট দিও কেরাহিটো এটা কাই লব কেরাহিটো দিয়া এইটো নয়নটা উঠে দিব উপর ধরক আর জায়গাটো কোনো ফুড নাই দে জায়গাটো খুব ধুনিয়া আপনাদের যদি যাব বিচারে বইটা মাটি ফুটনি ঝরা হয় যাব ফুটি করিব আর মো সাবস্ক্রাইব করে দিব আজলে বাই বাই।